Untung sudah. Ya, Temu Podcast kali ini kita ada dengan teman-teman Kombapa. Ya toh, Kombapa toh? Kombapa. Kuartet Kombapa Bethel Kembuan yang so berulang kali menurut media ini. So berulang kali kita champions, asik. Ada Coach Romi, Coach Frani, deng Bos Odi. Wes, tepuk tangan dulu kal no. Jadi begitu kata. Jadi torang ini tergabung di tim kuartet. Kuartet. Yang baru-baru ini torang iko di tingkat sinode HAPSA. Hari Persatuan Pria Kombapa, Kombapa. Sinode GMIM. Dan torang mendapatkan juara tiga 5 tahun lalu. Oh iya, kan? 5 tahun lalu, iya, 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 5 tahun. Iya, baru pertama torang itu, kang. Iya, iya, iya. Duh, tapi gugup-gugup sekali itu. Iki sana ba itu. Iya sih. Dan di sini kan tuh di luar frame ada yang iko baca Mazmur. Yes. Oh iya. Gitu. Charles Beckham. Pendatang baru terbaik. Iyo. Pertama kali dia sudah dapa gol, sombong sekali. Iyo. Main torang juara tiga biasa jo. Jadi banyak ini kita yang lebih bagus bajawab, tapi senior-senior ini. Kita paling bungsu di sini toh. Betul. Paling bocil. Nih bapak kocak ini. Kiapa kata, kan kita isi story toh. Kiapa kata se nama kata kuartet kocak begitu. Heeh. Kalau jawab dong, ni mau jawab. Kiapa kocak, kiapa ampa R? Tadi mau jawab, nanti jawab di podcast inilah. Sama jawab. Paling tua dulu lah. Iya, iya, paling tua dulu, iya. Yang dekat pa Buce dulu. Buce pe birman dulu. Iya, Buce di belakang rumah tuh hari. Kiapa kata Senior Odi? Nah, kocak kong ampa R ini. Kocak tuh sebenarnya kocak itu ada depe pantun. Alah, asik sekali. Nah, kan tuh. Kocak itu sebenarnya, ya itu, karena ada tuntunan Tuhan tuh, jadi torang mulai dari yang tatawa-tatawa itu. Jadi hampir samua kwa torang ini sama dengan apa ya, ja bilang, cuma balucu-lucu dang, mar latihan disiplin. Iyo. Serius. Kak Frani so bereken akang pa kita, lu. Cuma bagian kita, cuma kita tuh nih tahu no tuh, kalau dia so bereken akang, jadi, lu. Renget itu bahasa Indonesia. Oh, iya. Renget itu sebenarnya dia bahasa Belanda. Heeh, bahasa Belanda. Heeh, bahasa Belanda. Ini dong. Iya, soalnya pakai itu. Ini BNPB tuh ini. Maksudnya Orson. Orson. Maksudnya katu, renget itu apa? Dia contoh bagaimana? Renget itu, renget dalam arti bagus katu. Jadi dia kasih motivasi. Kalau kita so lia depe muka, memang kita semua ta inga apa yang dia se ajar pa kita. Kalau komandan vokal, kita pe bos ini. Iya, betul. Tapi ade, tapi ade. Ini anak lah. Anak, anak. Cucu lah. Nah, tuh, renget dulu. Anak lah. Renget, renget itu contoh. Kasih contoh tuh renget bagaimana supaya agak tuh. Renget itu sama dengan contoh, tu anak dang, dia ja se ajar A, B, C, atau Pancasila. Udah na tahu aja tuh, di Pancasila dang tuh, kon, dia pe bau renget. Ah, itu tuh renget. Ah, itu tuh dia pe renget. Gertak masuk, gertak itu. Nah, bukan mata besar. Mata besar. Suges kok itu. Itu atau bagaimana? Iya, model apa mau renget gua ini? Renget itu apo lah. Renget semacam mirip-mirip kata. Kode kok itu. Iya, oh, kode. Kode dang. Semacam kode dang. Iya, jadi langsung dapat ingat. Kong kiapa kocak? Jadi ya itu, torang kasiang cuma babacerita, mar ada lucu, depe lucu-lucu dang. Ternyata dari, kalau kita pribadi katu, dorang nintau dong tiga. Cuma kita deng maitua. Eh, nda katu. Nda katu. Ini no kocak. Begini, iya, orang lagi. Cuma latihan begini, cuma tatawa-tatawa begitu. Latihan, oh, serius komang. Oh, apalagi kalau dia Frani so bawa pa kita. Udah, sudah, ada lagi kita pe salah ini. Nah, itu kita terpacu. Nah, terpacu dia semua renget akang. Musti bagus-bagus. Nah, itu. So itu ya, Tuhan le kasih jalang ya. Ada pe hasil, man. Iyo. Iyo sih. Empat kali champion, nda. Sombong sekali. Barsungguh, ada yang torang ba story, Kong ada apa reply kang? Coach Romi no, sorry. Kong ada apa, apa ini? Angku. Iyo, tapi astaga. Oh, iyo. Iyo, tapi tamang bae kwa dia, mar sadiki. Dia dua kata dia bilang, angkuh, tamak. Tamak itu. Mau jelaskan lagi. Tamak. Aduh, jadi les bahasa Indonesia tong ini. Serodo atau gimana? Serodo, iyo. Serodo, semua mau ambil. Ah, gitu. Iya, gitu. Begitu toh. Jadi itu guys, kalau ngoni, kiapa so guys ini sama dengan FB ini. Kiapa kita jawab, kocak itu. Kocak, kiapa betul. 4R. Heeh, betul. Sekarang kiapa 4R? Ah, 4R biar jo nanti. Yang dia semua beringat akang lagi bagitu. Nanti Coach Fradi yang jawab. 4R kan tuh karena torang pe fam itu, iya, betul, mulai dari R tuh. Iya. Rumbayan, Rumbayan, Rumbayan. Kita Tim Sulu. Tim Sulu. Jadi itu 4R. 4R. Kalau misalkan ini Rumbayan lagi, iyo, ampa Rotin Sulu. Eh, ampa Rumbayan. 4R lah. Ampa Rumbayan. Ampa Rumbayan, betul. Betul. Mar semaka tu dulu ada kan yang mo baiko kang, ada R satu le dang ya. Torang pe Bapak Dev. Dia kata suka sekali. Pak Dev Rapar. Pak Dev Rapar dapa komen nang di apa? Iya sih, mantap. Tadi bilang, aduh, da tunggu pa Pak Dev, mari bilang cadangan. Dia pe andalan cadangan. Kalau Pak Dev da dengar ini, Pak Dev luar biasa, berikut Pak Dev semua masuk inti, mar so pindah. Iya. Jadi sebenarnya kita mau bilang, torang pe posisi itu, ini kan grup toh, grup kuartet. Banyak sekali yang mengancam torang, tasala kata dong mo ganti. Pak Dev. Iya, ada cadangan, Pak Dev satu. Con, toh. Kalau Ari Jalal, tong pe juara kadua, dia so menyerah. Tetap, aduh, torang dalam torang pe kebersamaan tetap ada Ari pe nama ngoni mo cumu katu. Iya. Betul, betul sih. Dorang katu jadi inspirasi buat torang, kang. Jadi berikut. Eh, kalau kendar sini udah nak cumu-cumu. Aduh, ya. Ada potensi katu di Maza Mazmur dia. Kita akui dia. Bagus. Kocak. Pokoknya depe target itu pertama lewat pa Om Uber yang sudah tercapai. Iya. Sombong lagi. Ada Om Uber. Eh, ada Om Uber situ. Kita dia. Dia iko bilang, pertama, ta lebe tinggi dari Om Uber. Oh, Om Uber kata iko. Oh, iya tuh, eh. Dia lebe tinggi dari kita. Mar nda apa-apa. Tukang main naik kau. Aduh, aduh, aduh. Dia polos sekali dan Torang bahas yang semua boleh mengerti. Nah, oke. Tadi katu memang insight semua tuh itu. Ah, sekarang banyak juga yang tanya, tapi teman-teman, torang pe latar belakang apa? Kong ta bilang no, torang memang kuliah musik semua. Apang dang, jujur. Ada pekerjaan dang, begitu. Kan kalau bapak-bapak so sibuk, bagaimana tong baku dapa? Ya, kecuali kita, kita paling kecil, paling pengangguran, paling apa? Nah, ini mulai dari samping kanan saja tuh. Pekerjaan, motivasi. Berat badan. Latar belakang lu. Dalam artian juga begini, latar belakang pekerjaan dengan tahu musik, kapan sih tahu musik? Iya, betul. Apa ini? Pekerjaan sehari-hari. Iya, jadi, Oh, iya, katu. Jadi torang katu ini ampa memang depe apa, latar belakang pekerjaan memang masing-masing punya depe kesibukan. Nah, itu tuh bikin Kecuali kita, kita nda sibuk sama sekali, nda merasa sibuk sama sekali kita. Luar biasa. Dulu, dulu. Sekarang komang so paling sibuk. Nah. Jadi, serius ini mau jawab depe pekerjaan. Oh. Karena kan dinas-dinas mo dengar ini. Siapa tahu dapa rekrut tuh. Naik kadis ini. Iya, tuh. Betul, tuh. Iya, Tuhan tuh, siapa tahu ada ini kan. Kabid lu, kabid, kabid. Iya, buka jalan langsung jadi. Jadi kalau kita di apa tuh, di ASN, di Dinas Kebudayaan dan Pariwisata. Nah, tuh. Kabupaten Minahasa. Betul. Jadi mohon maaf, Pak Kadis. Ja malas masuk kantor ya, lantaran dorang ini no dipanggil latihan. Ada, iya sih, iya sih. Iyo. Jadi katu torang, ya, torang kan ini memang, kalau lia latar belakang, memang semua ahli musik. Ahli musik, Iyo, pelatih, ada pelatih. Ini juga Pelatih. So dua album tu apa? Vokal grup. Apa kata? Solafide. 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 Dengan digadang-gadang the next Charles Hutagalung. Waduh. Oh, iya. Oh, iya. Oh, siapa dia ini? Bagaimana itu? Masih, ini masih Charles Tagulung dang. Belum dang sama dang tuh, masih Charles Tagulung. Dang. Jago sekali impersonate-nya Om Charles tuh. Jago sekali itu. Apa yang itu lagu Natal atau apa itu? Coba, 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 biar cuma sepanggal, biar cuma sepanggal. Ayo, sepenggal. Coba, biar cuma sepanggal. Tak malu ini. Toh, kalau dia nak coba dong bikin tak bagus. Iya, iya. Mesti ada bukti kan tuh. Iya. Apa yang torang ucap mesti ada bukti. Jauh di dusun yang kecil dari Charles Hutagalung. Jangan dulu lagu Natal, masih lama tuh Natal. Lagu jo yang biasa doang. Apa? Terlambat sudah dang. Terlambat sudah. Tak kira The Mercy's. Oh, bukan, bukan The Mercy's. Eh, bukan lagu apa kali itu? Terlambat sudah jo. Oh, terlambat. Iyo, musti saya buktikan. Mar bukan The Mercy's itu, Panbers itu. Mau dia The Mercy's ya, The Mercy's. Yang penting depe style, depe style suara. Kasiang. Lagu apa eh? Anggap jo Charles. Oh, ini jo tuh lagunya Charles. Mar ngoni tutup mata. Tak mau bilang menyanyi, nanti saya doi, paling banyak doi. Iyo. Manajer, manajer. Aduh, tapi mak so pangge kita, mata. Nda, katu itu coba katu mengagumi dang orang pe suara. Iya tuh. Terlambat sudah kau datang. Ah, gitu dia, begitu. Jadi no. Itu begitu. Kalau ngoni suka mo dengar pe full, masuk gereja hari Natal biasa aja. Iya, iya, betul, betul. Biasa dia aja baso sapu dulu. Oh iya, babar tu katu kostor tuh. Iya, mau nyanyi-nyanyi lagu Natal tuh. Iya, langsung, langsung. Bintang, bintang. Oh, nah, itu tuh. Sudah lagi. Itu, iyo. Waduh, mesti ada podcast sendiri kita berarti. Lagu memperkenalkan Victor Hutabarat. Iya, tahu. Oh, itu kok aku. Ini kok pancing sama dia Charles Trey. Aduh, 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 aduh. Iya, toh. Iya sih, iya sih. Nah, langsung berarti kalau senior Odi, bos Odi, kerjaan, Oh, iya. Kesibukan. Torang kasiang kuli bangunan. Kasiang, kasiang. Torang kasiang Maksudnya kuli. Kok aduh kasiang atau apa ini? Iya. Aduh kasiang. Ya hari-hari kasiang ya cuma begitu. Bilang kasiang karena itu berkat Tuhan da Oh, iya. Apa ya, betul. Bilang betul-betul. Torang mesti Luar biasa. syukur. Betul, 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 iya. Jadi torang membantu agar supaya ekonomi lebih baik, so musti ada listrik. Iya, tuh. Jadi PLN, ya, bos PLN ini. Iya. Bos PLN. Bukan bos gitu. Ini mau mengakui, tong bilang jo. Ini tapi bos ini. Mar kam nyanyi dia tapi bos. Dia semua breget dang. Aduh, sudah petang nyanyi bos ini memang macam-macam. So itu kiapa kalo torang pada saat tampil dang, kong sampe champion itu kita ja baku mengada deng wit, mar kita ja ba mengerling ke ta pe bos ini. Oh, iya, iya. Dia semua breget gitu. So itu ta punya, langsung termotivasi, nda sama de Ekel. Masmur, Masmur dia. Dia bagi di keluaran, oke lah. Mar gol kali dia. Gol, jago dia. Apa-apa. Iya. Nah, itu nah. Jadi ya pekerjaan sehari-hari sebagai kuli PLN kasiang, jadi angka-angka tiang, angka ini. Gitu no. Jadi gimana? Kong no berani bekerja apa dong? Kalau bos Odi? Itu yang kita ada pikir-pikir dari tadi. Kalau bos angkat Kita mau jawab apa, dia so bilang dia kuli, sedangkan dia kita pe bos. Nah, kong kita mau bilang apa ini? Kita mau bilang ta pe jabatan nda mungkin. Karena ta pe atasan so. Kong ini artinya torang di unit sebagian dari sektor to. Iyo, bagian dari dorang. Nah, artinya torang hanya, dorang tu torang pe pusat. To dia bilang dia kasiang cuma kuli. Nah, no, kita mau bilang apa ini? Ni mau mengaku berarti mesti jelaskan akang. Kita so bingung. Ni mau mengaku. Ya, kalau Pak Odi, kalau di UPMH di pa torang di sektor Minahasa sini, kalau dulu kok dia bilang tor sektor to, Minahasa, sekarang so UPMH. Jadi dorang, torang pe pusat di sini, dorang itu membawahi seluruh sampe Suluttenggo. Oh. Ya, sampe Suluttenggo. Nah, bapak ini orang kadua di sektor. Nah, bagian orang kadua ini. Bagian operasi. Nah, sangkan orang kadua saja bilang bagitu, kita orang kaberapa dang ini? Kong kita mo bilang bagimana? Torang di unit saja, torang di unit anak perusahaan juga. Iya, iya, iya. Perusahaan lagi di bawah lagi dari dorang. Nah, tapi ya kita bersyukur no. Itu punya atasan yang punya pergaulan yang ya, nah, gampang sih mo dapa tu bos-bos begini. Pokoknya kalo kita, tapi om-om ini, tapi om-om, kakak-kakak lah ini toh, orang-orang jago semua. Jago semua. Puji Tuhan. Basic tadi ada apa? Ada album tuh. Iya. Sola Fide, kang. Sola Fide. Dua album. Kita nih. Torang masih kecil-kecil itu. Iya, iya sih. Tahun berapa? 2010. Iya. Eh, 2008, 2008. 2008. 2005. Pokoknya kwa itu kalau so babunyi, kalau jam 6, 2005. Jam 6 pagi itu atau jam 7 pagi semuanya. Saat imanku. Nah, betul. Deng ayam so tau itu. Ayam so lupa bakokok dong, so banyanyi tong pe lagu. Iya. Ayam so di atas dong, so banyanyi tong pe lagu. Oh, baru dia bakokok tuh. Ayang yang menyanyi ini. Iya, ayang karena dia so hafal sekali tong pe lagu dang itu. Dulu kan. Dulu, dulu. Ayang-ayang dulu. Jadi katu basic ada. Ada, toh. Basic, iya. Yo, kalau Coach Frani itu, ya, ini dong dua lah yang se latihan lagi no kita toh, ini sesua kita bapalu di remaja. Nah, iya. So kurang H-3, ngana yang palu. Wih, aduh, basuar dingin kita itu di persiapan satu. Iya, tapi memang potensi Begitu, Coach Sweet bagus no memang. Iya, luar biasa dia. Iya, luar biasa. Iya. Kal. Dari kita se latihan pertama kali tu remaja, dia belum tahu apa-apa. Iyo, iya. Masih. Dia belum tahu apa-apa sebenarnya. Ih, kong pirang le kang dulu. Oh, lengkali trek dia rambut merah dang. Oh, nanti so besar baru pirang. Tapi kan tu dia sekarang so jago main. Iya, betul. Karena juga ada tangan dari Coach Romi. Iya, betul. Coach Dulu dia cungkring sekali tuh. Iya, kurus sekali kita dulu. Jadi jago bermain, dia kwa basic bagus, potensi ada. Betul. Ada kuliah sih sebenarnya. Tapi Nggak terus. Nah, kita saya cerita sedikit tentang dia. Perlu kok itu. Saya cerita sedikit tentang dia. Macam saya cerita dia datang sini Parigi ya. Dia sebenarnya katu dulu, ini torang jujur. Sebenarnya katu dulu waktu ada penerimaan di Unima tu Sendratasik Seni Musik, kita ada jatah sebenarnya, ta pernah bilang pa dia. Kita mo se maso dia, cuma waktu itu dia mo maso pendeta. Iya. Toh? Aduh, iyo lagi. Iya, mulia Mo maso pendeta waktu itu. Serba bisa. Nggak jadi. Multi talent. Toh? Nggak jadi. Kemudian kita kase maso pa Wulan. Wulan Oh, iya, iya, Kalalo. Kalalo, iya, iya, iya. Tapi kita antar di kampus, karena dia lia ja tes keahlian, dia so tako, dia pulang. Akhirnya masolah Sweet. Maso kuliah. Semester 1. Pigi kampus kita. Kita so semester berapa itu? So mo klar. Aduh, kentara lagi kok karena sama paham lagi. Kita pi di kampus, kong minta maaf, Prof. Prof Peri pangge deng Ibu Tati, minta maaf, Bu. Fran, ayo, Bu. Ini Rumbayan sapa? Dong tanya, Rom. Ini Rumbayan sapa? Kita belum langsung mengaku. Kita mo cari tahu kiapa ini dong tanya. Tak tahu sekali toh. Prestasi kah atau kabur kah gitu. Kita tanya. Iyo, tong musti tanya dulu. Ta tanya, "Bu, kiapa, Bu?" Dia kadang maso. Kadang maso. Astaga. Aduh. Tatawa ngana, Kal. Kal kok dia Rumimpunu, tas mo bilang, "Mar ini Rumbayan toh." Iya kan. Kong kita bilang pa dia, ngana masih ingat toh? Bilang di mana? Oh, da balatihan suka apa itu? Kita mo cek tu nilai. Oh, sudah. Aduh, jangan dinilai-nilai begitu. Ta cek nilai. Ini mo bilang depe kenyataan. Sebenarnya, toh. Ta cek. Ta bilang, "Miki malu Rumbayan ini satu." Rumbayan ini da kuliah bagus-bagus. Da se tinggal nama di Unima Sendratasik bagus-bagus. Ta cek nilai. Nada depe nilai. Nak kaluar, ta bale, "Bu, dia ja maso." Nda, kadang dia apa maso. Telah, ah, ini no. Padahal potensi bagus. Ada dang. Toh, ada potensi. Kalau tambah dengan akademisi, bisa menjadi bagus. Sama deng Coach Romi kan kuliah juga, Sendratasik. Ini senior-senior ini. Mar sama, putus. Mar bayar tim Sulut tuh, nda bikin malu. Oh iya, bayar tuh. Kita kan mo bilang depe putus. Mar ngana so bilang. Gimana? Nah, mar, jujur itu kita baku dapa deng ta pe temang toh di FSPG itu, FSPG Langowan kalau nggak salah. Tempang. Kong dia bilang, "Weh, kiapa ngana nda pigi, so ba ujian ini?" Tahu so ujian. Nah, sudahlah itu, dunia ko apa itu. Jadi kan tuh kalau basic, basic semua ada. Jelaskan depe basic. Yo, jadi kalau basic itu, ya, supaya sampe torang sampe di titik ini, itu juga bukan gampang torang lewati tuh. Oh, itu bagus kan depe bridging, kang? Iyo. Iya sih, iya sih. Gitu. Ya, bagitu jo dulu torang pe abang. Oh. Belum, jangan dulu. Belum, belum puas ini. Ini lagi. Banyak orang ja tanya, "Ih, perwakilan netizen kita ini." Tong pe apa? Itu kan tadi ternyata tuh ini kalau Coach Romi dia juga pelatih toh. Ya. Jadi torang ini basic ada tahu musik semua lah. Tahu musik, betul. Nah, setidaknya tahu no, ada modal dang. Torang pe cara latihan, soalnya kita sempat jawab. Dorang teman-teman banyak tahu, "Torang kata pelatih-pelatih, kong sapa musti latihan?" Justru kalau menurut kita lengkali jadi beban no itu. Kita ni boleh salah ini. Gitu. Jangan kage kita so salah ini, dorang so tahu so mar dong mo malu tegor, jadi kita musti rubah sandiri sih. Mar kita jangan mengaku toh. Kita bilang, "Aduh, kita kote da tasalah di sini." Sama deng kita le ja mengaku toh. Semua begitu. Iya, jadi torang pe metode latihan cuma ja mengaku sandiri, kasiang. Bukan berarti bilang, "Salah so." Ja mengaku sandiri. Bukan berarti pelatih kong so nda ja basalah. Ja basalah. Saling koreksi kok. Saling baku dengar, itu dia pe untung pa torang. Jadi torang pe tugas di latihan itu, itu kan bukan kita pe porsi. Nanti berdua ini pe porsi untuk depe blending dan lain-lain. Betul, betul, betul. Betul. Toh? Yang nda pernah salah kita, no. Dorang tak biasa salah, no. Nda pernah salah kalau pangge pi tampa makang. Waduh. Oh, gimana sih, Beli Tapi kita paling kagumi Bapak Udi pe cepat sekali menyesuaikan. Bapak atau bos? Ya, kita musti pangge, kita musti bilang Bapak, jangan kage dang itu. Kage. Nda bilang Bapak SLA kena mana? Kage nak cair tu lembur dang. Kage nak cair lembur. Cair lembur dang. Kita musti bilang Bapak dulu. Biar kurang di sebentar di luar bilang. Iya, betul. Mar tu musti hormat dulu kan. Mar betul tu, Mas, sambil tu ngobrol, makang. Oh, iya. Oh, iya. Ya, yang kita akui, Pak Odi, penyesuaian cepat sekali. Itu karena basic tadi ada. Karena dari Pak Odi kan biasa solo, biasa nyanyi, biasa tampil dang. Jadi itu sangat membantu. Dari sisi mental itu membantu sekali. Kita akui kalau di panggung jadi laeng. Iyo. Jadi forsai kalau Iyo. Deng tu jadi salah le. Apa yang mo bilang? Tu rasa apa di panggung dang? Kurang. Iyo, boleh dikata, percaya diri, boleh dikata percaya diri. Pede, pede, pede. Pede, pede dang itu tinggi sekali. Betul, betul. Iyo, kalau di panggung jadi terus. Kadang-kadang, tadi Romi kan so bilang, tarasa Romi barasa, "Aduh, di bagian ini dia," tarasa dia juga bagitu. Iya, kita juga di bagitu, di bagian ini mudah-mudahan dia khawatir sempat. Iya, ada khawatir-khawatir ada kekhawatiran yang karena tahu tu tong pe latihan. Iya, torang pe latihan tu tahu lah tong pe latihan bagaimana lah. Kemana hari-hari latihan. Orang bilang torang latihan so. Hari apa jo? Kadang-kadang orang bilang hari-hari Kamis. Orang bilang tong pe latihan so 3 bulan. Maksudnya 3 hari gitu. 3 bulan baru cuma tiap hari Kamis. 3 bulan, 3 bulan. Tapi itulah tu kita akui, Pak. Iyo, kang, mental di panggung. Mental tampil memang. Justru kita kalau di panggung, mental tampil. Jadi kalau rupa torang ampa kwa, yang kalau torang tiga ya mungkin pe kase partitur, langsung otomatis boleh baca, boleh menyanyi. Tapi kalau pe Na Odi memang torang tuntun to. Iya, mar pe hafal, pe jadi, nyanda mo bageser. Iyo, iya. Memang, ah, itu. Kong memang orangnya gigih. Iya. Gigih. Iyo. So klar itu, so pulang. Ya, itu pergumulan sekali tu tong pe lagu itu to. Depe modulasi itu. Ah, iya, tu modulasi itu. Betul, iya. Itu kan tu susah dang, nyanda modulasi yang biasanya dang. Kadang-kadang torang balatihan, karena ta fokus pa dia, dengar-dengar, akhirnya torang salah. Dorang yang salah, kasiang. Itu kuartet pe susah itu. Pe susah, iya. Jadi masing-masing punya tugas. Kadang tapi ini so luda semua. Banafas lagi boleh. Banafas lagi boleh. So apa? So jorok. Bukan apa. So ba ewe dang. Apalagi kalau lagu, kita ingat sekali waktu tahun berapa itu tu lagu slow. Oh, iya. Pertama kali ikut tu. Ku akan selalu, Ku akan selalu bersyukur. Oh, iya. Yang pertama sekali, kang. Sadiki le mondro kita. Mondro. Par betul, no? Lebih susah kan tu di kuartet itu. Betul. Ah, sekarang kan kita cuma tahu, kita cuma dapa pangge di kuartet ini. Ta nintau komang sapa yang da bentuk ni kuartet, pangge mo iko. Oh, iya, kang. Awal mula, kang, awal mula. Di tahun 2022. 2000 berapa itu? Iya. 22, 3, 4, 5, iya, 22. Habis COVID kwa itu. 2022. Pertama torang iko itu di Kayau. Jadi itu karena, ya, sebagai bagian tanggung jawab juga karena komisi, di komisi, oh, komisi. Oh, iya, di komisi ini sebagai calon penatua. Eh, sekretaris, sekretaris. Boleh bacarita depe kuartet. Nah, jadi waktu itu to, torang so terima proposal, kong tong cari-cari lia, apa ya torang mampu mo iko apa selain yang olahraga atau apa. Nah, kalau seni itu kan solo dengan vokal grup to, dengan kuartet. Tapi kayaknya kuartet ini yang paling apa, paling relevan tong boleh capai dan tong boleh iko. Dan otomatis langsung terbesit depe anggota-anggota. Jadi Coach Franny, Sweetly, ya, mesti deng kita no saat itu. Iya to. Jadi, kong torang baku-baku tanya no sebenarnya. Jadi bagaimana itu, Fran, yang di gereja? Sebenarnya kita ada cuma ada pangge to. Iyo. Iya, kita le kita cuma, apa ini kuartet ini, betul gitu. Mau main tu kartu Power Rangers lah. Kartu kuartet, kang. Iyo. Kong, ih, oh iyo, Odi. Sebenarnya tong da bacarita baru ada satu nama sto, ada satu nama yang kita ada pikir, oh, si bapak ini, si bapak ini. Kong Franny bilang no, ih, Odi juga pas da lia bagini, oh, da pake stola kong di apa, di tampa persiapan apa nama? Di konsistori. Di konsistori. Kong manyala skali dang. Iyo. Aduh, iyo no. Pas-pas le memang kita da senyum itu. Memang gitu. Iyo. Memang da cahaya begitu. Iyo, iyo. Oh, iyo. Cahaya matahari kan tu dari sana. Tenor dua. Benar, memang Bos Odi ini kalau di Pilsus memang paling matching sih. Oh, iyo. Paling matching. Iyo. Lu nda ada doi alus kita. Doi besar, yo, no? Doi besar, nda apa-apa. Iya tuh. Karena kena matahari tuh. Jadi itu kan depe nama-nama muncul. Kong ternyata, ih, banyak kesamaan dang torang pe, ya ini kocak-kocak ni dia. Kong serta pe kumpul, ih, se nama apa torang pe kuartet ini? Nah, itu no. Ini Rumbayan, ini Rumbayan, Rumbayan Rotin Sulu. Ih, R ampa. Pertama R ampa. Iya, mau jadi Rinril itu. Boleh jadi ampa R tuh. Kalau R3 kan Suzuki. Iya, R3 Suzuki. Kong ada tu pap dang R apa itu? Kong, oh, jangan, jangan. Ampa R. Iyo, jadinya Oh, tampa main biliar tuh. Oh, tampa main biliar. Jadi kan tu ada satu nama sapa tu kok tu Romi da bilang. Heeh. Torang ampa. Kong ta bilang, "Oh, Odi jo satu." Karena itu salah satu jadi pertimbangan karena tu mo menyesuaikan deng torang dang. Karena dari sisi mental tampil, Wih, iyo, karena memang torang semua musti akui. Iya, betul, memang kita Torang semua musti akui. Kadang te kita tu gugup di panggung. Betul. Kalau Pena Odi kalo so depe hari H, oh, duh. Iyo dong, memang. Di panggung itu memang. Iyo, karena dia jauh reket akang. Kan torang tuh udah bilang, "Kalau ngoni kok mau gugup, gugup apa le?" Justru te le gugup. Iyo. Gugup. Dapa ingat torang di, kan pertama di Kayau tuh itu. Kayau. Iya, Kayau. Torang itu kita pun pe pengalaman pertama itu Kayau. Dan kita ingat sekali, beruntung sekali torang ada lia jemaat sebelum torang sapa? Sakobar. Sakobar, iyo. Torang kan belum tahu apa-apa tuh mau kuartet bagaimana ini. Bagaimana, heeh. Eh, kong sakobar, ih, boleh kote ba cek-cek, cek, cek, cek. Iya, boleh cek. Torang pertama kan tong pikir, so nae so sudah. Kalau koor kan boleh begitu, torang tak biasa di koor toh. Oh, boleh kote begitu. Terus boleh bakode-kode begini. Kode. Ah, dari situ. Iya, betul. Ah, iyo, tong berdoa tampil. Iya, tampil. Gitu. Tapi yang paling gugup kita di kedua, yang pertama kali torang juara satu. Pertama di Kayau. Kedua di Manado, Singkil kah? Singkil. Iyo, Singkil. Oh, iya, Hagios. Ketiga di Yang bikin gugup kita itu ini. Oh, tuh. Di nomor satu. Tuh, tuh nada. Pe lia klat, salah deng kita ini. Tuh nada kote, aduh, salah. Kita yang bikin gugup. Kita lagi kurang sadar semua naik panggung. Iya, lagu Besarlah Untungku, kang. Bilang, "Duh, itu kok nanti Coach Franny pe tau itu." Kita kok, aduh, mar tetap kan jata itu tuh. Tetap. Mar latihan di meditasi tuh itu baru torang latihan plang-plang. Oh, sudah aman ini. Kong so bajurus dang. Kalaupun kita tasalah, juru kok nintau ini. Iya. Cuma not lewat begitu kok. Cuma itu kan depe pertama tuh itu. Jadi beban pa kita, no, karena memang kan tuh Romi su bilang. Jadi beban. Bagi cuma jadi beban pa kita, tapi mar musti rubah. Iyo. Cuma tu spanggal depe not, cuma spanggal ini ta musti rubah. Memang katu pelatih. Ya, bertanggung jawab, toh. Iya. Memang responsibility. Pelatih, iya. Musti bikin. Karena kalau orang kita pun satu not miss, kita aja kepikir, "Oh, masa kita nak mau dapat ini, masih ulang-ulang." Betul. Itu yang bikin kita gugup. Kalau depe yang ketiga di mana ya? Rerer. Rerer. Nah, itu so gugup laeng. Karena torang itu baru daftar, ini persiapan, dong so cumu-cumu, dong tu champion, dong champion. So gugup laeng kita itu. Masih gugup, kang. Bae jo baju baru. Beban, kang. Bae apa? Baju baru. Baju baru. Kita ada pengalaman waktu torang di, waktu pertama sekali dang, yang di apa ini? Kayau. Ah. Torang dang so ulang itu yang persiapan kedua, yang masih di sekolah itu, kong so mo maso, betul, betul. Persiapan, abis itu meditasi. Ah, meditasi kan so di belakang gereja, so di konsistori. Masih di sekolah dang ini? Masih di sekolah. Kong abis itu, iyo, kong tu, oh, tu cewek, tu cewek, L, sama deng LO dia yang sekarang disebut LO. Ih, dorang jago dong, ulang dari tengah tu lagu jadi no. Nah, itu. Oh, langsung naik kita pe PD dengan dia jam renget akang, Len. Nah, deng ada tu om dang da bilang. Callback situ terus. Ada tu om da bilang dang, "Selamat udah, udah." Oh iya, betul. Itu le. Heeh. Dorang ini tu bagus. Tu enak, enak jadi ingat. Bukan puji, mar tu validasi dari penonton yang mendengar itu bikin semangat orang. Iya. Tanpa torang sadari itu, bisa naik torang pe. Itu tuh. Iya. Kadang pun torang tuh kelar cek panggung, dia bertanya, "Bagaimana tong tampil tadi, da tes panggung atau bagaimana?" Oh, bagus. Itu aja, tapi ini, no. Iya, betul. Jangan kalau dong, aduh, itu aja. Yang malas torang tuh itu. Betul. Karena itu pengalaman pertama tuh, tong belum tahu standar pertama sekali itu. Feedback yang dari luar itu ya bikin pede dan Makanya yang paling berkesan tuh pertama, kang. Karena torang itu mandiri sekali, torang ke lomba itu. Iya, ingat cuma torang ampa yang da datang. Jadi torang itu berangkat ke Kayau, empat orang, satu oto, dan tuan rumah di sana mengharapkan 30 orang minimal. Makanan yang begitu banyak, tapi torang ada kejadian, duka, kedukaan. Ketua jemaat, Ibu Pendeta pe suami meninggal di saat itu juga. Dan kebanyakan untuk torang pe penonton-penonton, supporter itu biasa bertugas di gereja. Dan otomatis musti pi gereja toh. Iya, betul. Tong gosor-gosor. Jadi tong pigi sana sendiri. Sampe tong pe official, tong pe LO. Iya. Betul, betul. Jadi LO, guys. Tong pe official, tong pe LO. Iyo, itu nyanda ada mendampingi torang. Biasa kan torang, oh, torang kurang latihan menyanyi, ada berkas-berkas, official kan ada yang itu torang sendiri. Kita pun terkesan itu Kayau, no. Iya. Berdoa, ada seksi doa. Ada seksi doa, dia berdoa terus. Iya. Tunggu dong, ure ingat akang. Lewat langsung, "Mari kita berdoa." Begitu jo tuh. Pokoknya kalau saya bilang, "Berdoa dulu, so kang." Oh, iya, mar jo. Betul, betul. Bilang, sebelum latihan tong berdoa. Tong tiga langsung tutup mata. Iya. Tunggu ini yang sudah perlu mo tunjung, le. Mo tunjung. Jadi itu Kayau. Kayau. Singkil. Iya, Singkil. Rerer. Lobu. Dan yang kemarin di Adulam. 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 Iya, gitu. Dan kalau ngoni lihat tuh video, ada satu yang nak senyum-senyum sih. Oh iyo, kiapa itu? Oh iyo. Mungkin pengalaman paling apa ini dari Coach Frani ini karena dia saki gigi kasiang. Ini jujur saja ya, kita penasaran bagaimana mengatasi saki gigi itu. Jujur saja, kalau kita lihat, kalau saki gigi setengah mati, no. Iya, dia mau menyanyi setengah mati, kan. Memang setengah mati. Kalau nggak setengah mati, nggak mau cari. Waktu torang pe singgah itu di oto, aduh, rupa laeng ini tapi bro, iya, ini, kang, no. Ndak semangat, kang, waktu itu, ya. Biasa kan torang kalau perjalanan ke mana pun, ya, satu kali dulu ini. Iya. Tong pe tampa latihan di oto. Iya. Oh, iya. Ini so angka, kan dua di muka, di belakang tuh, so angka. Satu kali terakhir, "Oh, satu kali apa itu? Tatidor." Iya, kasiang. Iya, udah minum obat tuh, jadi lo mesti cari tidur dulu supaya tuh akhirnya datang ulang. Bae jo ada Rumi pe tim medis. Ya, torang penasaran tuh mau hadapi itu di panggung, saki gigi doi. Oh, kalau su di panggung hilang lo tu saki gigi. Ta kira karena depe nyut-nyut itu kong tu mic banyut le. Karena kalau su di panggung kan tong pe pikiran so nda di situ. Oh, begitu dang, eh. Tong pe pikiran so di bagaimana tong mo tampil. Mau menyanyi, kang. So teralihkan, eh. Jadi, teralihkan dang tu pikiran. Jadi itu tips bagi yang ja basaki gigi. Iya. Naik panggung. Iko lomba. Naik panggung, hilang. Aduh. Hilang sementara. Iya, iya. Tambah tu mic le basrekel kan. Iya. Bukan katu mic basrekel, dia pe, ya, soundman yang belum bisa mengatasi itu. Betul, betul. Seharusnya kalau so atur begitu, so boleh mau kore-kore lagi. Betul. Iya, karena yang nda tahu torang itu ini paling terakhir toh, ini tong naik panggung toh di periode ini. Kesannya itu, torang sempat blank, ngeblank. Iya. Iya, gara-gara itu. Pengaruh itu. Kalau kita dengan ta pe bos ini santai, iya, waktu dua di tengah kayaknya. So nda ini kan. Besar lah untungku ini, mar so maraju ini. Iya. Karena overthinking toh. Iya. Mau jadi apa ini, kaget torang tasala atau Iya, betul. Iya. Tako itu, ma tako itu dang. Ah, ini triknya bagaimana? Torang, kita suka mo share. Di waktu torang tampil, apa yang torang pikirkan di waktu tong menyanyi? Tong pe biasa. Coach Romi dulu, Coach Romi. Kiapa tu susah-susah kita? Mo bacalon itu musti tu pertanyaan bagitu. Iyo. Calon. Sebentar kan ngana so jadi. Calon apa lagi? Nah, so jadi penatua, ngana so musti tahu tu. Betul. Iya. Kurang mo pilih, kang. Iya. Ini tips-tips. Tips yang saran for torang dang, torang pe metode kalau tampil di panggung, apa yang torang pikir atau tong setting tong pe pikiran bagaimana? Ya, kalau di panggung ya kita lihat dang, kalau tim-tim kuartet dari jemaat lain juga, nda mungkin dorang belum jadi tu lagu kong dong so naik panggung. Pasti so jadi. Betul, betul. Nah, yang membedakan memang semua tim itu saat di panggung itu, tu mo setting ini apa no? Miking. Tu hari kan torang sempat ada temang gara-gara, "Ba apa ngoni? Babagini, babagini," to. Iya sih, jingkal-jingkal. Ukur-ukur, kang. Iya. Karena torang ja dengar dang. Kalau mic itu pegang, biasanya, apa, tu suara itu terlalu over ke mixer, ke depe sound dang. Kong torang so nda ja baku dengar. Nah, itu depe untung katu kalau torang, apa, cek sound dulu. Sebenarnya rahasia ini. Cuma mau bilang. Tapi, iyo. Tapi nda apa-apa. Yang menentukan memang itu. Karena kita dengar-dengar di persiapan, ih, banyak yang bagus-bagus dang. Bagus-bagus. Tetapi saat di panggung, nah, depe setting mic itu yang, bukan setting, maksudnya setting mic kan harusnya flat semua. Iya, betul. Kurang kelincahan tu anggota kuartet mau, "Oh, kita pe suara kuat." Kalau pas itu, waktu tu juara pertama, tu mic di sini, dia ada di Tanggari. Iya, nah itu. Jauh sekali. Jauh sekali. Jarak, dapat isap kan. Jarak jauh sekali. Karena dia tahu dia pe suara kuat. Iya. Mo se balancing itu yang. Iyo. Saat so jadi itu, ya, torang tinggal konsen di suara masing-masing. Suara masing-masing. Kong baku dengar kiri kanan, muka belakang. Iya sih. Itu. Mar tambah kopi le. Bos Odi, bagaimana Bos Odi di panggung? Kalau kita ya, karena ya motivasi dari Renget itu tadi. Renget, renget. Supaya nimbole salah ya, so musti tampil maksimal. Marah, bos. Sebenarnya kita juga gugup, kita gugup kurang kage salah. Pernah kan ada satu kali torang menyanyi di gereja kan, gereja sandiri. Nah, itulah kita pe perasaan pada saat menyanyi di gereja sandiri, jadi gugup sekali. Gugup, ya. Serta menyanyi di luar, torang agak santai dan karena ya nda ada orang, torang kok nintau, dorang nda kenal kok torang seperti itu. Tapi ya dibawa enjoy saja, yang penting untuk memuji nama Tuhan. Dengan ya hafal no samua tu yang da bilang dengan tu renget itu tadi jadi motivasi. Kode-kode itu. Iya, betul. Jadi ya kalau kita so lia pa Coach Frani, ta inga samua tu kata-kata apa. Sama deng kalau torang bamnyanyi, di muka samua tu ja ta baca di itu dan so pake teleprompter bagitu. Nah, itu. Jadi itu kita pe motivasi untuk bamnyanyi lain kali itu dan benar, benar. Oh, iya sih, iya sih. Ih, ya mar. Bukan air mata tu baciri, tai mata ini. Nah, itu dah kalau. Ah, itu no, torang kalau kita. Apa? Tong pe bos ini tukang jokes gitu. Ada saja jokes masuk. Kalau di grup ini, tong pe bos ini Andre Taulany. Ya, lucu sekali tuh. Lucu sekali. Gitu tuh. Itu tuh. Itu sih kita kalau. Deng ada satu waktu pada saat di Rerer kang, di Rerer. Rerer, iya. Ah, torang kan bagini. Sebenarnya kan kita dengan Wit ada se kancing. Ada kancing. Oh, iya. Aduh, tu semua terakhir, tu semua roll away itu kong dia tabang. Aduh, semua ta, semua ta ini cuma lantaran, ah, kita langsung mengerling pa Coach Frani. Ih, jadi dong. Ini suara so motivasi memang. Iya, sugesti. Sama deng tu sekarang no. Takut dapa marah kan. Iyo, Bluetooth device has connected successfully. Koneksi, ya, langsung betul, langsung betul. Jadi motivasi, jadi no ini, lain kali balatihan ja riki. Jadi kita semua sore-sore, semua malam sebelum latihan, sebelum itu semua pi bang, dia semua ba piano. Kong dia semua buka suara dulu kita tu sebelum ngoni latihan. Oh, itu sudah sore kita da pigi, itu pagi le. Makang pa dia le, tadi makang-makang le pagi. Memang privat. RW le dia meminta. Ayam putih, mar kita nda ada ayam putih. Ah, RW jo. Jadi, semua latihan vokal dulu pa dia, mar tetap break kan. Itu kata motivasi kata itu. Nah, itu no, kong, begitu. Jadi orang kita da dapa ingat tu hari tu pertama tong bawa tu lagu When I Lift Up My Head. Iya, iya, My Head. Kong tong latihan di rumah, nang. Kong depe ending itu, aduh, nyanda mo jadi. Nyanda mo tinggi. Nyanda mo riki, pe tinggi, kong lama mo tahan. Panjang. Iyo, aduh. Iyo, panjang sekali sih itu. Iyo, aduh. Aduh, memang. Bae le ada Coach Frani yang boleh mo kase contoh to, mo kase. Iyo, akhirnya jadi. Akhirnya. Lain kali ta nda menyanyi, ba menyanyi sandiri. Iyo sih. Pe latihan berikut. Ih, jadi, iyo, jadi, iyo. Ngoni kan kaget. Jadi. Waktu itu sempat mo bilang, "Oh, tukar jo. Ambe jo tu melodi." Iyo, ke apa? Odi, ambe yang atas to. Atau depe partitur rubah, biking akhirnya jadi masuk bukan dia itu. Mar tu waktu pertama kali apa latihan itu lagu itu, itu lagu kak torang tiga kali bawa kang. Iyo. Iya, tiga kali bawa. Kalau tu dua sebelumnya kan tu apa kata? Little Innocent Lamb to. Memang gua tu dapa ojo terus. Iyo, kalau maksud jadi. Iya, jadi torang sini ada pembagian. Ini tukang pilih lagu. Tuh, divisi cari lagu. Divisi cari lagu, betul. Oh, ini memang latihan vokal, arrange, teknis, lain sebagainya. Kok ini? Cuma tukang menyanyi, no? Ada. Aduh, banyak. Ini fasilitator, samua. Tukang menyanyi. Tukang menyanyi, kata. Iyo, dimanjakan. Jadi kita ni paling bungsu ya, bungsu. Aduh. Kalau ngana yang atur depe style, eh. Iyo. Oh, kalau kita kurang tanya, oh, pake bagini, pake bagini, pake bagini. Iya. Jadi pertama kan torang tu, aduh, bapak-bapak sekali to. Iya, betul. Pertama kali iko ini, kita pikir kok torang ni. Oh, batik. Pertama kan ta pikir kok torang, aduh, musti so iko bapak-bapak to. Tangan panjang dengan batik bunga-bunganya, celana kain hitam dengan sepatu torang sepatu putih. So putih itu, inovasi itu. Pe berikut putih lagi. Antara stylish gaga. Juara satu. Pe berikut tong so manfaatkan dengan bos Oi. Jadi itu sih, jadi itu. Jadi gitu. Dan ini spesial ini. Pertanyaan dari tong pe peserta baca Mazmur. Kal, dari ngana ada mo tanya nda pa torang yang kuartet ini? Payah ngana yang main ngana. Apa dang ini? Main ngana ini. Mempolos sekali kok dia. Iya, polos sekali situ. Jadi itu torang, bukan berarti juga torang nda ada kesulitan. Kesulitan pertama, kalau kita nda sih, ini mo se, meskipun cuma empat orang, mar mo cari waktu. Iya. Kadang torang pernah latihan tuh so tengah malam di gereja, entah tahun berapa. Musti latihan, musti latihan. Tes mic di gereja, toh. Betul. Di konsistori tuh so kedinginan, apa semua. Mar tiap kali H-2 atau H-3, Bos Odi semua bilang, "Apa nda fit?" Aduh, itu aja bagus. Itu le. Baru-baru kejadian dang. Baru-baru lagi hilang suara. Baru lagi begitu. Karena torang da makang es tuh, itu no, kong dia mereka akang, "Tau kak, nimbole makang es, makang es." Mar kita so bilang dan pesan minum. Nimbole, mar dia so kasih. Dia so kasih akang es lagi ya, terpaksa kasih yang minum. Abis suara ya, jadi torang vakum 1 bulan. Eh, semua menyanyi kote ya itu. Akhirnya ya, ta minum. Jadi memang torang karena tong pe kesibukan, torang pe apa, jam latihan paling efektif itu di oto. Betul. Iyo, di oto. Iyo, memang. Mo pi beli kameja. Ah, itu. Pi technical meeting. Karena semua pi beli baju. Beli baju, mendaftar, ah, itu. Baru untuk ini technical meeting tuh nda pigi ka. Iya, torang nda, deng pengutusan kak cuma satu. Mohon maaf untuk jemaat GMIM Betel Kemon, mohon maaf karena torang tahun ini nyanda pengutusan. Cuma tahun ini toh. Cuma tahun ini. Cuma diwakili oleh Diwakili oleh tong pe bos. Iya. Entah bagaimana, mar makase torang masih dapa hasil yang terbaik. Tong pikir itu so gangguan di panggung, oh, so teguran ini. So teguran. Soalnya berharap tong ini. Iya. Mar, rupa samua nda iko pengutusan ini. Kita nintau kwa kalau mo iko. Cuma kena Odi. Iya, tong mo iko. Kalau tahu, so pengutusan gue. Untuk tahun kelima ini memang kita pun nda sadar. Tim kerja tuh datanya no. Eh, mo iko? Iyo sto. Iyo sto. Daftar jo dulu, nanti kita tahu ada itu kuartet, tapi kita nda tahu de pasti tanggal. Nanti Ekal bilang, "Eh, boleh lia akang kita mo baca Mazmur di mo tes," kata. "Mo pengutusan," kata, hari Minggu. Iyo, so. Kita orang latihan ini. Iya. Gitu dah. Belum latihan, so pengutusan. Jadi pengutusan hari Minggu pagi. Pagi. Torang latihan Minggu malam. Minggu malam. Iyo no, begitu no. Aduh, itu sih. Dan mar intens torang latihan terus tuh itu. Iyo. Iya. Cek sound hari Kamis, kang, di Adulam. Iya, Adulam. Itu pun cuma di oto le. Iyo. Iya. Tadi suruh tanya ngana nih, mau ngana begini. Oh, depe judul tuh. Iyo, jadi Oh, iyo, kang, MC da baca-baca, kang. Bahasa Inggris katu. Bahasa Inggris. Apa kata Enan? Ah, ini jujur, jujur, jujur jo. Bagaimana perasaan torang setelah, apa? Nak pengutusan dah. Setelah meraih hasil yang terbaik lah. Hasil paling beruntung daripada tim-tim kuartet lain. Kalau kita bilang hasil empat kali juara. Perasaannya torang. Rupa baku harap mo jauh. Iyo sih, iyo sih. Bagaimana kita pe coach ini? Salah kok ini. Seharusnya kalau podcast torang ampa, kok orang lain yang post. Iya. Dia kata tahu, dia ya tanya. Bagaimana perasaan toh, iya tuh. Gitu. Dari bos. Ya, kalau dari kita ya, mungkin bukan karena kehebatan torang sebenarnya. Bukan dari kehebatan torang. Sebenarnya ini salah satu, sama deng apa ya, ja bilang bahwa Tuhan kase apa itu, talenta buat torang untuk memuliakan namanya tuh itu. So sama deng pendeta sekali. Tapi memang Belsus, penatua. Tapi memang seperti itu. Jadi pada saat torang juga menyanyi karena juga hobi, jadi ada satu kepuasan tersendiri. Apalagi kong mo menyanyi le, itu lagu itu torang tahu depe makna, depe arti. Dengan jujur kita suka sekali lagu When I Lift Up My Hand. Bukan karena kita basolo, nyanda. Bukan le karena dong ja berkat akang, bukan. Nyanda, tapi kan memang kita suka depe lagu, depe karakter lagu, dan apa yang torang menyanyi itu dang maso di hati dang, seperti itu. Kemudian kalau mungkin kalau torang juara ini ya mungkin karena bukan kemujuran, tapi ya itu, karena ada berkat dari Tuhan buat Kemurahan Tuhan. Kemurahan Tuhan buat torang itu sih kalau buat kita. Toh, kasih jawab itu, mau jawab apa le? Kurang amin. Terakhir. Orang kurang mau amin. Jawab apa? Oh, bagaimana? Penatua. Penatua kok ini. Ngoni bilang so jawab, ngana tanya. Iya kan. Oke, jadi kalau kita memang sama. Betul kan? Itu karena ya memang kemurahan Tuhan. Apa yang torang musti banggakan pa tong pe diri. Itu talenta semua itu dari Tuhan. Tinggal katu torang no itu tadi. Itu dari disiplin latihan, toh? Betul. Jadi kalau memang nyambung deng tu cerita pertanyaan tadi Wit da tanya, memang torang kalau so di panggung mo nyanyi, so no bapikir lagi. Apa yang tong pikir? Makanya memang katu kalo kuartet itu memang so musti siap tampil memang. So memang so musti siap memang. Pribadi per pribadi. Iya, pribadi per pribadi. Karena memang ini tanggung jawab masing-masing tuh. Jadi mo sapa mo bantu? Kalo koor kan biar ngana menyanyi pura-pura. Betul. Buka-buka mulut, ada temang di sebelah. Iya, temang di sebelah kurang mo bilang sebentar, nak menyanyi ngana. Gitu. Mana nanti so di luar panggung. Mar ini kuartet, betul, ngana miss sadiki, abu memang. Iya, sapa mo help kan? Sapa mo help? Iyo, kita bersyukur karena waktu kita bauni di Rerer, ada tu om satu, so bagus om tampil, kong dia basolo ulang, kong binatang maso akang. Ayo, ada. Aduh, oh, iya. Kita lagi, ini kalau mungkin penguasaan lagu torang so kuasai to. Oh, ada binatang yang ngaco ini. Iya, aduh, itu tuh. Aduh, bagaimana? Itu yang nda bisa tong kontrol to. Iya, betul. Tong pe bersyukur kan tu nda pernah jadi bagitu pa torang. Betul. Deng kemarin dang contoh, jadi misalnya ada gangguan mic, tapi torang menyanyi terus. Ah, iyo, itu juga sih, itu juga pengalaman yang, aduh, iyo sih. Karena penguasaan torang so kase lagu, tinggal torang pe non teknis no tu mo. Betul. Jadi katu musti, terutama lagu memang musti hafal bae-bae. Supaya torang menyanyi sedap, to. Torang menyanyi kalu tong da pikir-pikir, "So di sini kong so di mana, so di mana ini?" Itu bahaya. Bahaya. Jadi memang musti hafal bae-bae. Supaya torang menyanyi tinggal menikmati, bukang mo bapikir lagi. Betul, betul. Kalu torang bapikir lagi, olo, itu bahaya. Tinggal mo tasala, atau datang keragu-raguan tu. Betul. Tong ragu-ragu. So nda hafal le, kong saki gigi le. Aduh. Setengah-setengah hafal, kong saki gigi le. Rasa-rasa mo gigit mic. Tambah le, aduh, mic na, tu soundman atur ini. Aduh, sampe Yuri bilang, "Darah tinggi." Iyo. Iyo, dapa lia skali di video no. Mana Yuri? Iyo, ada Yuri satu bilang, "Darah tinggi." Nah, pernah senyum. Iyo. Awas kena Yuri, eh. Sapa nda mo nae itu? Karena itu secara psikis mo mengganggu skali pa kita. Mengganggu skali. Betul, betul. Tapi mood kadang-kadang suka mo bagini, dengar tu tapi cara fokus. Ih, da dengar tu ini bagini, sementara mo fokus di menyanyi, ta dengar tu bagini. Nda enak dang. Iya. Depe feel bagus-bagus kage taganggu deng itu. Bae jo. So profesional. Bae jo, so profesional to. Jangan jase jelas. Jangan jase jelas kok, ini bilang ura lagi tu. Orang memang nda bisa dilepaskan dari ura. Orang ini. Aduh. Aduh, aduh. Karena torang nda bisa dipungkiri, torang ketika menyanyi, torang mo baura itu nda masalah. Iya. Karena itu artinya dalam torang pe konsep pemikiran bukan berarti mo se sombong. Torang menyombongkan itu bagus, itu sangat membantu torang pe mental sebenarnya. Iya, iya, untuk menaikkan tong pe PD. Tong pe adrenalin tu. Ah, musa ni. Kadang-kadang orang so basombong tetap gugup tu. Tetap, tapi torang berusaha mo begitu. Bukan mo basombong berarti torang jago, nyanda, mo baura kok begitu. Iyo. Supaya orang lia, "Oh, so biasa dia," padahal so gugup dang torang. Gugup. Kan begitu. Iya. Dong ja bilang, "Kong ini kok so biasa nana, tetap gugup." Iyo. Tetap. Sapa bilang tu jawaban itu nda gugup? So dusta dorang. Kecuali Ekal baca Mazmur, nda gugup sama sekali. Iyo. Torang tu gugup. Iyo. Juri tu gugup dia. Iyo. Iyo. Kage, kage. Dia sudah ada sama tu juri. Iyo. Deng Uber dia bilang bagitu no. Memang. Lanjut. Oh iyo, kote, torang ini apa? Kalau ini penatua, penatua. Stola, Stola. Kita pun so pernah ada Stola. Mantan penatua. Iya, mantan. Ini baru mo. Barintis kok ini. Nda apa-apa untuk berikut, katu, siapa tahu berkenan. Ini apa, Ren? Torang itu berdoa. Berdoa supaya. Calon, no. Lagi Ekal kita. Nda terima kita kalau Ekal yang jadi. Nda terima kita. Kolom dia, kolom. Iyo, nda bisa. Yang mau jawab bagaimana ini, so begitu, begitu. Tambahlah. Itu apa ini? Oh, ini. Iyo. Oh. Ya, jadi torang pe pengalaman memang sesuai deng tong pe lagu katu, to. Betul. Torang sangat diuntungkan. Besarlah. Iyo, iyo, betul, iyo, kang, betul. Karena, luar biasa, karena Yesus milik torang, to. Milik torang. Jadi torang pe motivasi katu memang karena motivasinya bagus. Jadi torang biarpun banyak kekurangan, torang latihan, aduh. Terus itu ta bilang, kurang di oto sto kong nya ka mana-mana. Memang di oto baru torang talent fokus. Cuma torang apa? Pernah torang di satu tuan rumah, dong basuara karena torang tukang baku sedu. Torang kok baru pertama jo maso akomodasi, sudah itu so baku sedu dengan tuan rumah. Pernah tuan rumah basuara, "Kiapa dong bapak-bapak nda pernah latihan serius?" So tong pe serius itu. So paling serius. Justru kalau mau bategang, torang mau gugup tuh. Jadi, basantai, dong ja lia, "Kiapa rupa nda ja baserius?" kata. Nyanda, emang begitu kan, torang misalkan ada tasalah, tong tatawa lagi, ulang lagi. Tatawa ulang lagi, nda pernah tuh mo baku marah-marah. Betul, betul, betul. Ada tuan rumah ada bilang begitu tuh, torang tuh. Itu sampe kesiapan-kesiapan. Sehingga katu, ya, jadi rileks no, torang pe nae panggung karena senyum-senyum. Kita inga, torang menyanyi di gereja itu ada dua kali torang data fals. Fals, iyo. Itu. Yang pertama kita itu no satu kelar tamu. Kelar torang juara tiga waktu itu. Kong ada banyak tamu, kong tong inilah yang juara tiga. Iyo. Sekretaris Kombapa Sinode. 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 Pena Resa. Pena Resa, iyo. Da lantik torang pe Panji Yosua. Kong dibaca lah, "Oh, ini juara tiga Sinode. Kuartet Sinode, kong tong menyanyi." Kong fals. Memang kalau, memang tekanan saat itu, kalau di jemaat sendiri, iyo, iyo. Iya, agak gugup. Kalau berikut, pengutusan tu torang mo di Manado itu. Oh, iya, betul. Tong nyanyi. Tasala lagi. Tadi ki cari tu, Rik, Rik, hapus juga tu live. Karena ada live ibadah itu. Iya, live ibadah. Digital. Aduh, betul, betul, betul. Digital. Tetapi karena ada pengalaman begitu, kalau torang mulus terus, pasti semua pandang enteng tuh. Iya, karena ada pengalaman begitu, cuma flat-flat kan, jadi sabantar langsung latihan tuh, supaya kuasai kata. Betul, betul. Kita mo bilang mujur nda di lomba, seakan-akan nda penting tu dia apa. Mar yo bae nda di lomba sih. Mar, iyo, penting juga di. Mar waktu kok tahun pertama torang langsung dapa undang tuh. Dapa undang di Kombapa mana, menyanyi kok kuartet. Oh, iya. Oh, iya. Ini so apa dong, so nda undang-undang. PLN mungkin tuh. Iya. Iya. Nah, PLN kan tuh beliau suka sekali mo undang. Cuma torang cuma sampe di cirita. Iya. Latihan. Torang inga tuh. Iyo, Natal, setiap kelar lomba, di oto pulang gitu. Torang semua bilang, "Oh, kelar ini torang latihan lagu Natal." Lagu ini cuma cerita. So tahun kelima dan nda pernah terealisasi. Semoga ini, tahun kelima ini boleh no menyanyi lagu Natal toh. Betul, betul. Mesti jadi. Mesti jadi. Nanti mo bikin depe lagu supaya. Kita so pernah dengar ini. Wacana ini memang so berulang kali. Jadi so lebe dari deja vu. Deja vu so nda maso akal kata. Iya, so 5 tahun berulang kali ini. Begitu, begitu toh. Mar kita mo tambah sadiki. Kita berterima kasih, atau torang ampa berterima kasih kepada, mulai dari, apa itu pertama, Kayawu, LO dari Kayawu. Dorang antar-antar kasiang pa torang sampe mo makang, sampe terakhir sekali ini yang di Adulam. Aduh, luar biasa itu, tambah Maaf, dorang beli akang. Mama-mama itu kan, heeh. Dorang ini, sampe apang tabage tujuh no. Padahal nda ada apang. Apang itu teh ijo kayak itu, itu luar biasa katu. Sampe Panekuk. Iyo. Sama dengan model panekuk kang dia. Nah, itu no, itu yang jadi naik kita pe. Ngoni le iyo to, cuma ada spekul lagi itu. Punya apa? Itu deh. Apa deng itu? Iya, punya enak dang itu. Oh, sinengor kata, sinengor, iyo, sinengor. Sinengor, sinengor. Warna hijau dia. Iyo, jadi dari Kiapa sih nama sinengor? Apa? Mesti jawab ini. Apa ini? Iya, dia kok dari Batak, kita baku apa deng Sinaga. Kiapa sinengor? Nggak tahu. Ngana masih ingat waktu tu Kuki sementara ja biking, ngana bilang, "Dia pi bubu udah sampe sini." Basinengor. Oh, basinengor. Oh, basengor. Sengoran, dia pe sengoran. Oh, betul. Betul, betul, betul. Iya, sinengor. Oh, karena itu dang, ya. Ya, iya. Asli. Selain jago apa dia jago? Fun fact ini, teka-teki. Budaya dia. Pantun teka-teki itu. Iya, gitu, iya. Jago dia. Emang kita aja bayangkan di sini menjerit mata. Kalau ini kita bertanya sekarang. Nah, nda, kan dia juga kan anggota. Iya, dia anggota, masa dia mau bertanya? Mesti bertanya, no? Betul, betul, betul. Mar, dia bilang, "Mampu ini so 1 jam ini." Tips-tips dang supaya ketika torang tampil maksimal begitu. Ngana no. Oh, kita? Iya, no. Ngana bertanya terus dari tadi, ya. Sadar kalau tong baju baru. Kenyataan. Kong sedap ja bablanja nak ja lia harga. Iya. Belanja dorang nak lia harga. Karena Bos Odi. Iya sih. Jadi kawan-kawan, kalau deng for jemaat kami Betel Kembuan, kalau ngoni lia torang katu, apa, baju baru terus. Kiapa torang nda pengutusan karena torang belum baju baru itu. Tuh baju baru terus toh. Nah, dari awalnya cuma kemeja, dua kali cuma kemeja, dan tiga kali itu so deng celana. Celana, so deng minyak wangi. Dan semoga di periode yang baru so deng sepatu. Iya, biar cuma boots kan. Oh, yang penting kok dia sepatu. Itu karena Jangan dulu sepatu, kos kaki dulu kan. Mari ini, entah percaya nda, kita pe analisa ya. Torang itu latihan, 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 selalu bajadi tadudu. Bilang kan depe istilah kan tadudu toh kalau lagu. Iya, betul. Waktu torang pulang babelanja, tadudu tu lagu. Karena memang katu itu. Karena rahang tuna. Rahang tuna, batok kelapa dan baju baru. Bukan cuma itu, torang dijemput di Antar pulang, basopir akang. Dan di waktu torang naik oto, di pintu kanan bawah itu sudah ada aqua, kopi dengan teh. Wah, teh luar biasa sekali itu. Luar biasa tong pe. Kalah Garuda. Iya tuh. Luar biasa. Luar biasa. Luar biasa. Tepuk tangan untuk beliau. Tapi ini juga katu bukan menyinggung ke tim kerja, ta? Betul. Jadi katu cuma, iyo, cuma baseng. Bagus sih, katu, bagus sih. Yang torang tu mau bagus sih. Tong buce pe. Ya, itulah kocak. Birman, Birman, itu nama kocak, no? Kocak itu. Kita itu semangat karena itu, no. Betul. Semangat menyanyi. Iyo. Ah, kalau lebih jujur, karena ya kita misalkan so di panggung toh, kita ya tarukira jo ta pe diri dan percaya ta pe anggota tim lain, teman tim lain. Ya, begitu. Kalaupun mo tasala atau apa, kita kan bukan orang paling top di kuartet itu, paling kok bukan kita tu mo malo, ada dorang-dorang. Oh iya kan, para coach, para coach yang ada kita kan. Kalau tasala dang, anu, rupa misalkan torang nak juara tiga, paling dong tu mo dapa gara. Lebih top dari kita. Iya, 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 gitu dang. Oh, pe ini, oh, mar pe juara kita paling makang puji sih. Iya, betul, kemudian, ada Romi, ada Frani, oh iya. Masa mo kalah, masa mo kalah tuh. Memang. Biar dong so menyanyi salah, masa bukan dong tu salah, iya. Paling torang tu ada begitu. Paling torang dua kan. Iya. So itu loh gitu. Masa begitu. Jadi begitu. Jadi, kali lagi untuk ngoni yang mo ancam kita pe tampa di Bas Dua, nyanda, karena baju baru. Tadi mau, baju baru ini dijamin ini. Baju baru kok mahal, eh? Nah, gitu, makasih. Tapi katu ini jadi motivasi katu, bukan cuma di Betel Kemuan saja toh. Jadi sebenarnya torang mo ada rekrutmen kang para coach yang ada, tapi ya karena tanpa rekrutmen, oh, so ada tu yang mo suka mo baiko kang. Nah, ini bukan cuma Betel Kemuan. Jadi kalau mo iko, mari torang iko sama-sama, se rame ulang tu kuartet. Mar, Bos, kita potong sedikit ya. Ya, siap. Kalau torang barekrut, tong pe budget tapotong nda? Iya. Kaget torang mo barekrut, kurang baju ini. Kan, Celana so nda, padahal rencana so deng cepatu ini. Rencana so deng cepatu. Torang jo, no usah jo tambah. Itu Jangan sampai torang rekrut, torang tu menyasar. Sampai kekhawatiran itu. Senior Con bukan tong nimau. Tong khawatir gitu. Aduh, kasiang. Nah, gitu. Ya, tong harapan gitu. Periode berikut toh, ada baru. Iya. Sebenarnya kan tu ini so ada. Itu so latihan dua grup itu dong, so latihan. Cuma Oh, so ada dang. So ada itu Ekal satu turun. Iya. Ada coba aku tadi. Pantes dia tahu depe tenor dua kan? Iya, dorang itu so ada dua grup. Oh, tu Betel Kembuan. Cuma kan kita belum tahu pasti tu mo iko. Iya, betul. Deng tu pengutusan juga ta nintau kalu, padahal kan tu dong so tanya-tanya, dong so hafal tu lagu. Besarlah Untungku dengan tu apa? Amazing Grace dang yang Oh, ta kira Innocent Limb atau When Live Up ini. Deng torang tacaku dorang. Kasih tu gampang-gampang dulu dorang tu. Artinya mengenal panggung dulu. Tu bagini kote menyanyi di kuartet. Iya, betul, katu. Jadi lagu-lagu gampang dulu itu dua lagu pilih apa tuntutan kok dua lagu itu. Tu tong da se menyanyi itu tahun lalu. Tahun lalu. Ah, itu dua lagu dong so latihan. Entah kau masih ingat atau nda? Pertama tong iko Kayau ini. Pertama sih iko-iko toh, bos. Iya, betul. Bator toh. Pokoknya torang menyanyi dulu, nda usah berharap apa ya. Iya. Berharap apa? Juara tiga. Iya. Ih, sebenarnya kok torang tu juara satu tuh. Emang luar biasa itu. Tadi kan torang cuma pikir kelar menyanyi, torang so mo pigi di Woloan tu, Iya, di Duka tu. Betul. So tapi keluar nilai, rupa bagus ini. Batunggu jo. Karena memang hari di awal, dua hari tuh. Iya. Iya. Sampai peserta ke berapa kok IPL, atau panitia? Yang bilang, "Ngoni batunggu, ngoni so pe nilai so di atas." Ah, itu. Aduh, itu biking torang jadi tasombong sadiki. Kita nda lupa itu torang so baganti pake ulang nang tu dari Pakus itu, sapa da beli akang so itu tu dong warna-warni. Oh, iya, warna-warni. Kong torang bale maso di gereja. Kong tu om bage-bage ni, padahal so torang tu di situ. Kong tu om bilang, "Uh, masih kembuan tu di atas." Uh, masih kembuan. Uh, padahal so torang tu kembuan waktu itu. Uh, masih kembuan tu di atas. Uh, yuh, jago dorang. Uh, langsung naik kita, ta langsung pipis no waktu itu. Karena, oh, gugup tu, so gugup. Langsung pipis. Lu lihat kok torang ini. Memang gitu. Gitu kecil lah. Jadi itu, langsung pede sekali itu toh, Kayau, kos warna-warni ka, kong di Manado itu ijo. Iya, ijo kerang. Ya, ngana kok mo sein tahun ini nda dapa kous to? Ta so tau kan? Solat kok. Iya, solat kok. Semua tutup tu mall kok tu itu, semua tutup. Orang mau kerikil dang latihan dang. Ngana pe teknik itu tong so baca. Padahal Franny so bilang, "Eh, di mana nih tu tampa kous?" Iya. Balewat situ. Mar malu basen. Malu basen. Mar waktu itu kote ke yang di mall, da tutup. Da, iya, da tutup kan. Kejadian toh. Itu, nda babilang le kok dorang so itu. Mar ini betul kemana? Kayau berapa peserta? Pertama iko? 60-an sekian, kang. 60-an. Manado 40-an. Betul, torang peserta terakhir yang waktu itu. 20-an. Iya, 22. Kong apa? Abis RR, Lobu. Kurang 16 tuh. Kurang belasan. Dan ini terakhir 12. 12, betul. Ah, semoga Komisi Sinode bauni, harus Komisi Sinode baru, kang. Ya, torang pe harapan bersama lah. Iya. Iya. Torang berharap supaya berikut lebih banyak lagi. Iya, tong pe harapan bersama supaya ini kuartet masih ada, kong ini kan bagian dari pengembangan juga, apa toh, potensi di jemaat toh ini, lomba-lomba itu juga. Romi so yang di situ, di sinode, yang bagian pengaruh sinode. Pokja, kang. Bukang. Iya, pengaruh sinode. Di komisi apa ngoni itu? Oh, tu hari. Iyo, di musik gereja. Iyo. Mar tu lalu. Oh, lalu. Kalau ini kan yang baator Pokja, Pokja kesenian. Pokja kesenian. Kalau yang kok tu orang kalau di oto, memang vokal sekali. Seharusnya kok bikin begini, bagaimana supaya ini kuartet. Mungkin mar ini masukan dari banyak tong pe tamang-tamang juga. Dang dia bilang, "Eh, harusnya kok ini kuartet biking seri." Karena kan depe baturun toh, depe peserta. Depe peserta so basadiki toh. Jadi Mungkin biking seri dang, seri A deng seri B, supaya yang katu masih yang suka mo iko, jang rupa ta pe tamang ja bilang to. Tamat apa? Iya. Tamat, rakus, apa samua kata. Iya, itu betul. Begitu. Deng mungkin masukan saja, masukan saja. Karena jadi kendala lengkali kan tu mic. Karena ini mic satu-satu to. Yo. Kalau torang mo dengar kuartet atau barbershop begitu di luar, torang pake mic kondenser. Betul. Jadi tu ampa orang itu satu sumber dan Ah, iyo, betul ini, betul ini. Betul ini. Jadi torang akan menyanyi depe akustik torang dapa, depe suara maso di mic. Jadi lebe enak. Supaya juga iko standar yang di luar kan, apabila diutus. Aduh, cuma rong, itu memang bagus, no. Cuma ini kalau buat kita tantangan juga masing-masing kalau mic sandiri-sandiri. Iya. Karena apa? Oh, iya, iya. Betul. Salah satu torang pe teknik miking, nang. Kalau torang pake mic kondenser kan satu, kalau torang so babulat, dia tangka sarong satu itu justru depe blend dapa. Iya, iya. Enak, pasti jadi enak. Pasti enak. Tapi dia pe tantangan ini sebenarnya tu mic masing-masing. Bagaimana torang mo atur tong pe jarak sehingga torang boleh dapa blending. Iya. Deng susah basar diri. Iya, boleh mo dapa balance. Iya. Nah, ini sama ini tips paling buat apa torang so latihan blending apa samua dapa ketika torang tampil, tong pe penguasaan mic nda betul. Iya, iya, no. Akan dikacaukan oleh itu, torang pe latihan itu. Iya, betul. Kacau torang ketika torang nda dapa kuasai, nda dapa dia pe jarak mic. Iya, iya. Apa dong bilang, hampa tong da latihan tu. Banyak grup sama nyanda begitu, no, di persiapan. Sama yang Romi bilang tadi, banyak bagus. Bagus. Tapi setelah di panggung, tu penguasaan mic itu yang dorang belum dapat. Bas dua so makang tu mic, tu Iya, betul. So ada yang dominan babunyi, kang. Iya. So dominan, so nyanda dapa balance ni, blending so nyanda dapa. Padahal bagus-bagus. Bukan katu mo bilang apa, bagus tu da tampil-tampil, bagus-bagus. Cuma itu, sama deng katu tu Yuri bilang, da tes-tes mic, mar serta manyanyi, sama deng ngoni mo makang tu mic. Iya, iya, iya. Nah, beda deng torang. Torang tes, torang pergunakan apa yang torang da tes tu. Torang tes bagitu, bagitu na pe jarak. Jangan rubah. Rubah-rubah, betul. Nah, itu salah satu teknik. Nah, ini tips ini, salah satu tips untuk menyanyi. Rahasia ini. Iya, rahasia. Karena kan tu kalau torang le, kita pun kalau mo menyanyi kong nda dapa dengar tu tiga suara, nda nyaman no kita. Iyo. Aduh, bagaimana ini depe bunyi? Iya. Jadi salah satu juga apa ya, bikin nyaman kita karena tong baku dengar. Baku dengar. Itu tadi bilang dang menyanyi deng talinga, kong dia dapa gara. Bagaimana ini? Menyanyi talinga. Saya maksud itu. Menyanyi pake talinga dang. Oh, dapa dengar begini. Deng nyanda ego dang, nyanda ego. Ngana mo se kaluar ngana pe dominan suara. Itu musti tahan emosi. Suara kuat samua, cuma katu ada mengalah toh. Ini tong pe singer dua. Karena cuma iringan dang. Betul. Jadi musti melodi yang Iya. Kecuali basolo. Torang kan cuma iringan. Udah tua semua. Torang cuma iringan. Ibarat ngana penyanyi, kita pemain keyboard. Kong kita sudah bage-bage, ngana so tafaru-faru menyanyi, nda dapa dengar. Betul, betul. Begitu toh, kan? Iya, toh, kan? Iya, betul. Nah, jadi musti. Iya sih, begitu no. Jadi kita memang sengaja dong ja suruh se kuat. Apalagi Kantus Firmus. Iyo. Tuh, gitu. Ih, Odi ta pe nama. Iyo. Orang pe fans Oh, Firmus. Langsung panggil-panggil Firmus lo sekarang. Aduh. Ya, itu kan torang harapan juga ini kuartet supaya bertahan kan. Betul, ada betul. Depe itu kan dang semoga berikut Hapsa itu masih ada. Masih ada lah. Itu begitu supaya lebih Tapi berkembang. Jujur kita justru berharap torang itu antara dua ini, mo pi di juara dua atau juara satu. Karena kiapa kita bilang bagitu? Karena itu torang pe persiapan latihan. Jadi kita sementara sempat berpikir, kalaupun juara dua, kita memang ndak kecewa karena torang harus menyadari torang pe proses itu toh. Torang pe proses latihan itu harus menyadari. Memang paling kurang tahun ini. Ya. Paling kurang tahun ini. Karena torang jangan jadi ego dang toh. Torang kok ndak latihan-latihan sementara torang mo suka juara. Torang jangan ajarkan pa tu laeng bagitu, pa torang pe ade-ade bagitu. Musti dia pe proses itu sampe mo jadi titik itu, torang musti ada proses. Nah, yang kita kuatir itu tong pe proses tadi. Tapi seperti kita bilang tadi, torang kan so profesional, toh. Jadi tetap masih ada air wera. Iya. Cuma katu, torang tetap musti mengajarkan pa tong pe junior-junior yang mo maju sekarang, mo maju berikut. Kiapa torang sampe di tahap ini sampe ampa kali? Karena itu ada proses. Ada proses dang. Jang sampe dong pikir, "Eh, deng dorang cuma latihan dua kali boleh. Masa torang nimbole?" Hah, itu kan. Iyo, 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 iyo. Kalau dong bilang bagitu, bilang, "Bio, coba jo ni, coba kalau boleh." Mar serius tu kejadian di panggung tu baru-baru, dang. Semua tapetir. Selos dulu, dari tadi datang. So boleh kan? Itu kejadian baru-baru dang di panggung itu, kong Mike ba feedback begitu dang. Iya, betul. Iya, tiap kita nada low, aduh. Kita ja dapa inga, aduh, ini no nda pengutusan. Iyo, salah satu begitu, no. Iya. Aduh, ampun. Mar, puji Tuhan katu itu, no. Masih dia beri kesempatan. Tuhan kase, Tuhan pambae skali dang. Dia no kase malu. Dia cuma se, "Eh, berikut pengutusan." Mar, iya, pada saat pengutusan, kita berdoa selain kita, kita berdoa dibuat jadi tiga lagi. Terima kasih. Terima kasih banyak. Itu no, kiapa katu? Mewakili. Jadi bos, ya, itu no kelebihan. Orang bikin kelebihan. Tapi tamang-tamang kan, ya, mulut-mulutnya kan agak sedikit pedas, toh. Iya sih. Jadi, iya, pergaulan torang ya, iya sih. Pengutusan, cuma pena Odi tu ada. Dan itu membekas sekali, sampai di panggung, kong kejadian seperti itu, ih, memang dapa rasa, oh Tuhan. Iyo, kang. Mungkin karena itu dang salah satu. Banyak yang jaga dapa torang di waktu tong juara. Toh, karena tu bagitu-bagitu. Pegawai gereja. Tong pe tamang-tamang Pelsus. Ada lain dong bilang, "Ngoni itu so kurang mujur skali ngoni. Kurang apa le Tuhan pe bae pa ngoni." Bagitu kasiang tong ni. Mar tetap itu jadi koreksi to. Jadi koreksi pa torang, toh. Jadi torang musti terima itu. Musti terima itu. Jadi begitu, begitu. Jadi orang seni memang musti terima apa saja pun yang dibilang. So 1 jam setengah ini. Dari itulah torang kuartet 4R, kuartet kocak dan apa sebagainya. Torang cuma bersyukur dengan tong pe hasil, kang. Toh, dan semoga juga sebenarnya tong pe tujuan untuk memotivasi juga ada tong pe jemaat untuk bentuk kuartet juga deng jemaat-jemaat lain, toh. Supaya torang boleh berkompetisi dengan sehat. Iya. Gitu. Jangan cuma karena kalo torang lei, nah, enak orang-orangnya bilang-bilang tu, "Oh, ada ngoni kwa, no sajo apa-apa." Pe lia kebuan so daftar, tong so mau iko tu. Jadi jangan berkecil hati karena tahun depan tong mo bajuri. Amin. Iya, tabaku-baku saya itu begitu. Tiga bajuri, satu ba IP. Satu IP. Tetap torang. Kita lihat sewajarnya itu. Jadi untuk tamang-tamang ta pe sepergaulan, ta pe circle, kiapa kita bawerak, basombong, ya dia ta iko pa dorang-dorang ini. Iya, kasiang. Kita cuma ta iko begitu, dorang begitu. Gila. Jadi kan tu mungkin usulan ko untuk Pokja Sinode, kang. Rom. Kalau boleh bikin seri, supaya yang so biasa tampil itu langsung kase di seri A, supaya katu tu pemula-pemula tu nda merasa canggung ketika dengar dorang, "Uduh, dorang so gaga, torang baru," tu. Bagusnya biking pisah, seri A, betul, betul, seri B, begitu. Atau dia pe istilah apa ke? Pemula deng apa ke, atau Iyo, biking katu apa no? Suatu gebrakan bagitu dang, to. Iyo, karena so lebe tahun lebe menurun, to. Inovatif, to, iyo. Lebe tahun lebe menurun. Iyo, harusnya itu kan jadi catatan to pa Sinode. Iyo. Jadi catatan, nah, harusnya dorang analisa no, Pokja. Nah, kiapa kong menurun tu kuartet? Mungkin hadiah kecil mungkin. Wih. Bisa saja. Bisa saja. Kan begitu toh. Iyo, karena pengeluaran itu besar. Pengeluaran itu besar. Supaya orang iko tuh, iyo, kasih hadiah menarik dang, iya, toh. Betul. Piring cantik. Iyo. Sunlight. Itu bisa masa tuh itu. Masuk. Betul, betul, betul. Jadi motivasi kan buat jemaat, betul. Sekelas sinode dorang ampa, kuartet ampa. Ya minimal 4.000 lah. Minimal. Supaya so mo se bawa tukar di alus. 4.000. Langsung satu-satu ika, ya toh? Ayo, mana itu? Ada 5.000 sih. Orang itu tetap torang berharap vokal grup tanae supaya tong tanae. Iya. Samua Oh, iya, betul. Nae to. Iya. Hadiah-hadiah. Apalagi ini kan dolar so nae. Iya. Musti nae le semua. Iya. Minyak so nae. Iya. Deng gaji, bos. Beras nae lagi. Gaji kapan nae? Gaji. Yang cuma celana tu bawa turun, gaji lah nae. Aduh, aduh. Mar lia kinerja dulu tu, kata. Baru bagus. Kayak SL abis saya. Betul, betul, betul. Iyo, beras kasiang so nae, Iya, kang. Iya sih. Betul. Beras so nae, depe karong mahal. Nah, itu. Jadi, kurang tunggu-tunggu jo. Semoga ada sponsor yang masuk, dapa pangge torang menyanyi di mana, kong ada sponsor masuk supaya torang boleh rekaman atau bagaimana, eh. Kasiang, torang sampe kali juara kasiang ini, eh. Itu boleh dang dapa sponsor-sponsor lewat Honda begitu atau apa. Tong boleh menyanyi. Kenapa Honda, eh? Honda. Ih, Honda kak jago. Oh, iya. Iyo. Tong pe kostum le pe merek. Iyo, begitu dang. Iya, torang tuh betul, ini. Betul. Dan dengan harapan torang latihan-latihan terus, no. Betul. Heeh. Iya. Kalau kita pe harapan pa ini ketu, tapi senior-senior ini tuh basehat-sehat, no. Amin. Amin, toh. Amin. Begitu dulu torang. Semua, semua, kong. Coba tong tiga, kan. Masa cuma tu tua tu mau basehat. Iyo, kan. Iyo, begitu. Dan semoga ada, semua ada tim dua, toh. Tanpa, Iya, betul. Tanpa mengurangi budget tim satu. Makasih. Makasih untuk Coach Romi, Coach Brani dengan Bos Odi. Terima kasih. Semoga torang sukses di mana pun Anda berada.